Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel ini ya dulur. Oke, kali ini kita mendatangkan amunisi lagi dulur. Nah, tanggapannya sepi, panggah nambah amunisi. Piye iki lur? Oke, langsung saja kita unboxing, tidak usah berlama-lama ya. Nah, ini ada manual book dari speaker CIC LB15060. Iya dulur. Untuk koilnya sendiri ini 3 in. Kita mau pakai untuk low pack. Kalau dari segi pengiriman ini mantap, aman, tidak ada lecet sama sekali. Mencintai produk-produk lokal. Ini sudah coating ya, lihat daunnya seperti ini. Nah, langsung saja kita tes di box speaker aktif. Komponen speaker dari JIC, nah, produk lokal Indonesia ini, JIC dengan seri LB15060 seperti ini ya. Ini sudah full coating ya. Untuk wattnya sendiri tertera spek 550 watt. Nah, ini mau kita coba di speaker aktif punyanya asli ini, Hero 15A. Ini mau kita lepas dulu, terus kita coba dengan speaker JIC 15 in coil berapa ini ya, 2,5 atau 3 in ya, 3 in kayak itu lur ya. Oke, langsung saja kita lepas dulu ya, biar tidak memakan durasi terlalu lama. Oke dulur. Oke dulur, ini untuk speaker JIC nya kita sudah pasang ya ini ya. Sekarang kita coba cek sound kan. Ini belum kita tutup. Nah, ini kita coba cek sound kan. Ini mode flat ya.
Oke, sekarang kita coba yang asli yang belum kita ganti ya, kita play juga. Oke, sekalian kita coba dangdut dan DJ-nya sekalian ya, kira-kira nanti seperti apa. Oke, sekarang kita coba untuk dangdut ya. Nah, ini untuk cek sound instrumen kendang. Oke dulur-dulur semuanya, mungkin sekian dulu ya untuk video review dan tes untuk speaker JIC 15 in dengan nomor seri 15060. Oke dulur, terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.